Joven ida mate iha munisípiu Baucau tanba asidente tráfegu. Joven ida ho naran Nívio da Costa Fernandes, ho idade 21, hetan asidente iha área Nagarjo, suku Bahu, postu Baucau Vila, no hafoin asidente, polísia lori kedas vítima ba ospitál, maibé la konsege salva nia vida, tanba hetan pankada maka'as iha nia ulun. Tuir relatóriu eskrita ne'ebé mai husi tránzitu nian, no mós investigasaun, iha ne'ebá, ita haree katak asidente ne'e asidente úniku. Bahasa karik dehan katak kecelakaan tunggal. Kecelakaan tunggal. Tanba tuir kronolojia ne'ebé aprezenta mai, dehan katak momentu ne'ebá, alin ne'e halai motór mai husi, diresaun mai husi komponente ne'ebá mai. Depois nia ho velosidade ke aas. Depois de atu to'o iha kurva, depois nia mós momentu ne'ebá fuma hela. Fuma hela. Liuliu iha ne'e alin naran Nívio da Costa Fernandes, nu'u fuma hela. Derrepente, maka motór kois namroras, mós kareta ne'e tuir sasin, sasin ne'ebé fó sasin mai, naran Armando da Costa, ninia akontese nia kera ninia uma-oin, akontese ne'e dehan katak nia tuur hela ninia uma-oin beranda. Nia haree rasik ho matan, dehan depois de motór kois, maka namroras rasik ba to'o iha kareta ne'ebé para hela nia okos. Komandante afirma, ho asidente ne'e, ema balun deskonfia matebian xoke malu ho kareta administradór postu Vemasse nian. Motór agora daudaun iha ne'e hotu. Inklui kareta ne'ebé sira deskonfia dehan katak ne'e husi ba postu administrativu Vemasse nian, sementara ita sei prende hela ne'e. Mós ita asegura de'it. Maibé hotu-hotu sasin, hotu-hotu deklara ona, ita-nia parte vítima sira, horikalan ita-nia polísia sira bá iha fatin ne'ebé nia hela bá, matebian nia uma, iha ne'ebá sira família mós sira komprende ba situasaun asidente ne'e. Daudaun ne'e, polísia asegura ona motorizada iha Komandu PNTL Baucau, inklui kareta administradór postu Vemasse nian. Parte PNTL munisípiu Baucau entrega ona matebian ba família hodi halo serimónia fúnebre. Feliciano Venâncio Belo, GMN.